Luir dinira dening tirta sanjiwani. Kalukat dening tilaga tinuku. Wareg tan paneda. Bungah tanding anggé. Yén ngirgamayang titiang kadi mangkin. Ri sesuka titiang riki mamareg ring jagat kauripan. Ngiring minakadi Ida Dwagung Putra sané masélah Wirananda. Sesuka titiang riki. Liangé sing dadi lempas kén sebet. Liang napi? Ngiring titiang Dwagung Putra. Waluya sakadi pancoran petatakan batu. Niki sampun sebet lho. Ngelah adi buka Ketut Kartala. Yén suba ajak ngayah, ya pragat sing berhenti. Tut, bagus adén beli di cai, Tut. Yang gebras, yang gebras, yang lipat, Tut. Ada ajak beli matimbang wirasa, ini beli, Tut. Saluiring gaé niki di bumi, mula utama, itu temawan, itu betul. Duh, yén tadah umur urip raga dini di bumi niki, Tut. Oh, sayang. Alasan itu betul. Eh, nah, nah, lihat tangannya Mak. Kameranya, dia tuh. Ingetang masih cinglah ané majang keluarga tuh, itu. Swadarman raga mula kéto, gitu. Kan, cai masih tua, cai hidup sing jauh lah, cai hidup megaé gitu. Umur sih ngakang masih gitu tuh. Sing jani kan sing itu. Adita, anaka, wartamana. Ané budal, ané jani, ané. Nah, ini betul. Kéngkén ci majalan kéto, misi enjok-enjok tuh. Kéngkén ci majalan enjok-enjok tuh. Kéngkén ci majalan ci, tolih nak yang moning. Nih, tolih nak ida dané penonton. Dini ci ngedéng majalan kéto nih. Kéngkén jalan. Kéngkén ci majalan enjok-enjok kéto, tekan nak ragam jalan tuh, tolih tuh. Yén muni ida dané. Ih, para pengamat seni, pecinta seni dini, ci kéto ci ngedéng pajalan, aduh, ora tulak lagi rasa dini. Tuh, beli dia banget kan idang pesu, 2 bulan kan belajar jalan kéto. Jalan kéto. Nah, kuliah lagu pentas ini, ikut berpartisipasi. Wow, ya semangat, kan? Dalam apa dané pesta kesenian Bali. Apa win lagu kan? Wah, apa dah lebih muda sih itu apa tuh? Muda nih lagu nih, kan semua banget ya senior-senior nih lagu dini apa namanya berpartisipasi. Berpartisipasi. Boleh belajahan déwék. Wih, bener. Pang idang jani Arjo menék, ben, idang gila mau. Bangkit dulu, bangkit energi, khususnya generasi muda perlu belajar. Khususnya atau generasi muda. Tuh, benci, benci. Yén muni di gumi seni tuh. Ngedéng kan cigel kéto mih Déwa Ratu, Tut. Igel ciné, Tut. Tawang ci, igel ci busan tuh. Ya. Lekap igel ci. Lekap igel cangé. Lekap igel ci. Cang takon né. Apa takon ci? Apa mirib paling wanén dini di gumi? Apa to? Apa paling wanén dini di gumi? Paling wanén di gumi. Nawang ci paling wanén apa di gumi né? Apa? Cicing paling wanén di gumi. Oh, jadi cicing langsung paling wanén. Tolih ci cicing. Oké, dong. Ke pura malu. Ngenceh di pura. Hah? Bin besik keraung-keraung di tempat agung, padi ci kéto. Tuh, dah beli, dah beli. Wanén cicing. Iya saja ya, cicing wanén. Mon? Ibi saja keraung-keraung di perempatan agung, mancal lagi cek undang lain dia. Yes. Sing berarti wanén kalah beli to. Ada, bin. Apa, bin? Bangké. Bangké bakal jadi bangké. Matanem né bani. Oh. Matunjel né bani di semua kedidian, bani kedidian di semua. Matunjel né bani. Matunjel bani. Matanem né bani. Tanem bani. Ada besik sing bani. Apa? To sing wanén orang. Mon? Iya saja ya wanén, iya saja ya bani. Oh. To pejalan, di sekor to dah. Dia di lubuk bangké pejalan. Aduh, berarti saya wanén, begitu. Nah, ini. Mai kata ci, apa paling wanén? Iya, sang saya gitu beli. Apa to? Patut. Ah, patut Pak Dé beli bin wanén to. Ci pada patut ci Pak Dé beli wanén bin. Melang ninggahan. Kuping beli melang ninggahan. Begitu, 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 begitu. Patut. Sing patut. Bener ngomong ci patut gitu nah. Untuk rasang ngomong. Patut, kalau itu kan jalan madan patut. Yén suba iraga madasar patut yén beli su patut dong, beli patut kan. Apa to? Patutné bener. Bener? Tekan. Yén suba raga bener? Yén suba raga bener, kadang ijo raga majalan, patut kok suba bani. Kita tepuk tangan dulu Pak Rami. Nah, ini rame penonton lu. Cara ngidé, bang, dokes, dia kemudian, kan. Kian beli. Beli. Jadi, udah cang beli. Apa to? Cang main ngajak kak, masih to. Ngajak, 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 panak cang ngajak. Nya ngajak cang main. Tapi satu keluarga. Oh, pang tawang, cang ini dari ngegal ini di PKB to. Duit gitu. Pang tawang aja to nak mula luung sebenarnya. Oh, gitu. Iya, ada cerita. Ada cerita. Igel ada. Igel ada. Tutur ada. Tutur ada. Gending ada. Gending ada. Gending kan masih ada sih, gending. Gending kan masih ada to, lengkap. Iya, ada tepuk tangan kali kan. Terus, Mas. Ayo. Nah. Nah, yang ide ya banget to. Semua. Nah, gitu. Nah, to. Ci, keliat, keliat asal suba ci ajak ané madan ngatur ayah to. Ya, keliat yang orang. Ih, ajak ci ngatur ayah, jeg sing yang teka malu, Mas. Pragat didorin nggak teka kan beli. Kéngkén kena ci ke maksud dia, ada mas mirip ci ada masalah di rumah to. Ci, bo. Do, sing masalah, do, ada masalah. Do, sing masalah. Sing ci terus ajak ngayah, pasti ci teka terlambat. Duriannya jangan teka. Duriannya jangan teka. Ah, beli sing Nyiriang do ci males to. Sing nyiriang males, dia malu. Dia jangan menyimpulkan gitu, beli bedik-bedik orang ini jangan males. Mon, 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 mon. Tawang beli. Mungkin. Kalau cang pesu, yén pada tawang beli sing gitu. Tidak aja si pesu melali sing gitu. Anu nih cang ciri. Wes. Nganut itu yang madan ciri. Oh, ciri, kalau hidup bangun ciri. Apa bangun ciri itu? Ah, cang panjang berlakuran, kuran, jangan modal ciri. Ai, apik ci, kuran ci itu. Kuran, jangan modal ciri. Kalau cang selama Kuran ci yang ciri. Oh, kacang. Tidak mudah, kuran ci yang ciri. Ini, Bu. Kalau cang jalan, onyang siap cang ayah subo. Artinya lengkap ci kalau ayah. Lengkap, kalau jalan, cang. Berarti cang, kuran cang, sirap apa dalam kuda saja. Sidang pula saya. Bung sirap apa kuran cang, eh? Eh? Awang. Kéngkén sirap itu lho. Itu pecah kalih kiri, kurang, Oh. Kurang cang pulas to. Bener. Dia belum tulis cang dalam kelot, kurang. Kelot, sirap. Orang kelot. Kelot apa, Betara apa ni? Betara Brahma. Ah, Betara Brahma. Apa warnanya? Barak. Simbolnya apa? Api to. Sing lo pejalan, cang. Panas, bener. Panas, cang, pejalan, sing panas pejalan, cang. Udah, pun ya, pejalan. Berpikir, cang, yang dia ada apa-apa di jalan. Oh, benar, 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 yang situ tuh. Antos malu tuh. Antos, cang. Hah? Nengnya aku bukan kurang. Dia mah tipe. Badeng kurang, cang. Dia mah badeng. Harap aja. Harap aja nih. Harap aja kurang, cang. Yang aja bukan apa nih. Betara Wisnu. Betara Wisnu. Benar. Warnanya selem. Kalau simbolnya, Iya. Iya. Dulu pejalan, cang, tis majalan. Yes, majalan ci. Ah, ditu cang gedé beras, Bli. Raris. Cang menyang prabot, cang rumah, cang kandong, cang né. Oh. Begitu cang ngedék di kurenan cang né. Di, di. Ngedék cang kurenan cang né. Makin ci majalan. Oh. Mon, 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 mon. Nang kaya kurenan cang. Makin, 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 makin. Nang kaya kurenan cang. Nang kaya tuh. Oh, bén ciri masih. Bén ciri. Oh. Apa ciri nang kaya gitu? Kurenan merasakan proyek. Wah. Tuh. Tuh, ada jadi ciri yang ngajak. Né banci madan suami, suami takut istri. Jangan suami, suami takut istri. Beli tempo. Beli tempo. Beli tempo. Yang beli lah. Beli ngelah, ané madan rumus. Rumus? Iya. Wong tawang gitu. Oke, tuh. Rumus beli tawang apa ngerti? Apa rumus deh? Maketek né. Maketek kan? Yén nak maketek pasti udah ibu jari. Oh. Balik nang beli. Balik beli? Oh. Pecenik apa beli? Uling kelingking mak beli. Uling kelingking. Tawang dia artin kelingking. Apa artin kelingking? Pang bisa raga kelingkang kelingkung. Ini, ini, ini. Contoh né. Contoh né. Yén pét para ci melali ke Badung. Oh. Ke Tabanan orang banci. Ya, beli, oh, melali ke Badung. Ke Tabanan orang banci. Tabanan orang. Tuh madan kelingkang kelingkung. Oh. Dua lantas kita mau menék jari manis. Jari manis. Jari manis lawan dia kene. Oh. Ni kija ci melali. Oh, oke. Kan ci jumah, oh, ci kurenan né. Oh. Kenyem ci manis, sentuh ci manis tu. Manis kan kenyemé kan. Biar ci kayak kopi pahit manis lah. Manis lah. Oh. Oke, lantas. Ni lantas. Ada madan jari tengah. Jari tengah, eh. Jari tengah doang dia kene. Apa kene? Pang bisa ci apa dané adil. Tengah né. Oh, menengah ini. Menengah ini. Adil. Oh, ngelah ci gaji 3 juta. Sing aja. Ngelah ci gaji 3 juta. Oh. 1 juta ci ngabo. Cang ngabo. 1 juta limpo. Oh. Iuran ci, Bang. Begitu, 1 juta. 1 juta bisi né. Oh. Kurang di sini, Bang. Dua beli lah kurang tu. Begitu lah kan, ni, ni, ni. Ni jari tengah ni. Tegas artinya. Oh, yang kene tegas. Tegas artinya. Oh, contoh. Yén orang sing, sing. Yén orang sing, sing. Tegas, sing. Oh. Coba lantas ke papat nyak berjalan sih gitu. Jalan ya papat ni. Top chair tu. Ada jempol, Bang. Oh, top chair tu. Top chair, betul. Oh. Dua kali. Man? Dua kali. Tuh, baru rumus ada ni. Sing nén, décang sing nén. Man, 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 jadi ci. Yén kéto cara beli tu, patuh kan beli merendahkan martabat wanita lah. Eh, maksud ci? Betul kéto beli kurenan beli. Oh. Tu bisi mengedung pipis bang kurenan seni kan. Dia ci keras-keras kurenan beli tu, kurenan beli balik itu. Sorry, Bu, sorry, Bu. Anu lucuan tu, Bu. Tuh, tuh, apalagi kurenan beli mau balik. Benar, kurenan ci balik. Yo kada laku nang. Iya. Kan anggap ada, anggap pesing gitu. Ai, maksud ci? Halo, betul. Iya, ada anggona cang kesing, kesing. Nih. Tuh. Eh, cang yo kéto masih dia ada yo anggona cang kesing, kesing. Nih. Nih. Sing, anu. Beli, beli kita. Beli, beli kita. Oh, nyén to, nak lo to, to nyén. Nyén nak lo. Mémé. Mémé itu nak lo. Ibu Pertiwi. Di bumi ke bawah sana, Ibu Pertiwi. Ibu Pertiwi, terus kan itu cara ngajar anak lo. Man, kéngkén carané itu. Eh, beli, kurang cara sakti. Man. Sakti kurang cara. Sakti kurang ci. Eh, dua. Ngoyong kan orang sakti kurang ci dua surat, kurang beli, ben sakti aja. Di ibi sih gitu. Oh. Orang lain kan ibi. Oh. Nah, beli apa ada maturan gula. Oh, oke, oke, oke. Iya, beli poh. Dadi durén. Masakin dulu, kurang beli. Oke, tuh. Kurang beli, beli poh. Beli poh kurang beli. Dadi durén. Beli poh dadi durén. Dadi durén. Oke, tuh. Iya. Beli kan kene mau takon. Nek, Bu, Bu, pohné mau jadi sing, mau durén kan, durén. Berarti kan sakti itu. Sing kéto. Mon. Sing sakti. Mon. Kuping beli jurak dah ada. Itu cuma sebelas nih. Ini boring cang, ai boring cang ini ngomong ini pada. Dia ngomong ini. Benar, kayak gitu. Kan malu bilang kan. Durian, durenan gitu. Oh, sing durian tuh. Sing apa tadi, San? Durian. Buah apa, San, katanya? Buah pohon. Wah, tadi durian, sudah awak, beli kadang kuping ini. Ban kurang jiran. Iya, kurang jiran. Kurang jiran lah. Kurang jiran dua sulap, itu pada dia orang ada. Ibi sih kéto. Oh. Aduh, macan ngubuh kedis liu, kedis. Ngubuh kedis liu. Oh. Artinya ci pencinta burung, ci. Pencinta burung, ya. Oh, benar, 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 benar. Ngubuh kedis yang jumah. Ngubuh kedis. Mati kedis kan. Nih. Teka kurenan cangé, jek, jek, jek. Bagus itu. Dia bangun, bang. Ya, sudah kurenan cangé. Non, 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 non. Isi aja nggak kurenan cangé, jek, kedis kan. Harus. Wah, iya. Wah, kurenan cangé, wah. Kurenan cie. Kurenan cangé, mana gua kayak dem, tuh. Ané nyuun kita, tuh. Ah. Pasti udah pejatian kurenan cie, tuh. Pejatian, Bang. Mana kuning buat itu? Siapa nak Mas Mir? Mir, Mir. Mir gitu lah, oh, Mir. Oh. Kéngkén, kéngkén, sulap. Kedis cangé. Kedis, cie. Kedis cangé. Bener. Kedis nih kan? Oh, untuk kayu, leklok, lepek. Kedis, cie. Kedis cangé. Oh. Lu. Begitu? Oh, kurenan cangé. Ya, sih. Oh. Isi, ya. Oh. Hidup. Kedis cicing tuh. Kedis cangé, saya ajak tuh, saya izin, cang, pilu, gitu. Kedis, jadi ngungut kedis cicing tuh. Ngungut, gitu, ya, jangan nyak, yo. Mama mah ibi. Oh. Bukan deh. Bener. Pilu, kedis cangé. Kedis apa, Om, Ji? Kedis cangé, kedis selam, bro. Kedis apa itu? Kedis apa? Kedis tuh ngerti, mau penonton, udah. Baru beli ngerti lah, dah. Ayo, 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 ayo. Mak. Wah, dia nggak lu koneng, wah. Kalau koneng, nyerocos juga beli, ya. Kacang dia nyerocos, tidak beli nyerocos. Pangan jali umah. Pangan jali umah. Pantun, beli. Pantun, gitu, benar. Beli biu ke Pekan Mengwi. Ayo, beli biu ke Pekan Mengwi. Om Swastiastu, semeton sinareng sami. Hai. Awak-awak kan nawang. Tuh, kan 3 bulan kan apa? Baik. Gue botak, gue udah. Bang, misi. Ada, biar, biar jelas. Tuh, Ben. Biar jelas. Apa, Ben, apa, Ben, apa, Ben? Aku sana lu yang ada, Ben. Nih. Jaja ketan, biu wadah peti. Jaja ketan, biu wadah peti. Arja Tabanan akan selalu di hati. Nah, tangan dulu. Tuh, nih, Bang. Beli ada masih tuh. Nasi wadah kotak. Nasi wadah kotak. Nasi wadah kotak misi sate. Nasi wadah kotak misi sate. Oh. Sini. Makan di sana. Makan di sana. Mén Janji Mbok Beti. Kok bisa itu? Apa Mén Janji? Pantun Mén Janji Mbok Beti. Mén Janji? Mbok Beti. Mbok Beti. Apa, ini apa artinya? Tuh. Apa tuh? Apa tuh? Kadang diguling itu. Cang kok bisa ya, kalau gitu-gitu tuh, cang bisa. Nyén kok bisa, ya, gitu-gitu. Mekas ya, ini ingat, ini kan si Didit sih memarahkan terus. Nawang, jauh sih ngomong, kangin, jauh sih. Kangin, jauh. Mekas dia, ragu di sini, gitu, deh, aneh. Jero Dwagung Putra. Ini parah kan, tapi kéngkén pantas. Kéngkén pantas kan, tuh, ingat, kok Dharma ada di parah. Dharma di ragu, mekas, gitu. Bener. Cah, jauh, cah, jauh, ragu ngomong, dah. Mangkin ini. Mangkin ini, gitu, pasti. Alih, ini banci tongos. Gua kan ayo, ada. Bener, saya jalan. Nah, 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 nah. Alih, banci tongos, tuh. Ada. Ya, gitu. Ada. Meh, ada muncul sih, aduh. Itu jangan. Wow, itu tuh, itu. Ada motor, hujan di sini. Isi angin besok, hampir-hampir kali ini. Pak Cenik, ya, lo. Pantes sih, Mak, ini, ini, ini kok di. Nanti sih, ini saya bunyi sana, saya kan bunyi sana, nih. Dia nongkrek nih. Iya, iya. Dawuh kalih sampun ayah. Ngijil sira Sri Bupati. Singgih Ratu, Ratu Dwagung Putra, duaning sampun tancep Ida Sang Hyang Dasaripati. Durus, durus medal, palungguh cokor Ratu, titiang parekan Ratu sampun sayang. Ngantos pemedal Ratu, Dwagung Putra. Dasura. Déwa Ratu. Waluya sakadi munyi di angsa, Ida Ketut. Manis suarane. Angun. Rikalaning ida nglangun yadnya, Tut. Sing surut-surut di panglarangan madan madana punia, Tut. Terus, Ratu.